Hello, everyone. Hello. Ko kole pe ke hu whanga ngai whakatap ko toa pe ko wa whake atu me he e ku potu ngawe laivi I he o pe. Pea ko whakatulo me a sa pate a New Zealand, Australia pa pehe ki tonga foki. Ko mau ato ko naki foki eni. Pea ko ki tari pe ke pasi atu e wai aho. Ka ulawa ke u laivi atu. Pea mo teu ke malelat ke mau ki whailote mau puto mau whitu oni. Hoko kore pe ke ko whakatulo watu. Mo e mau ke take mau poate pule I tonga. Hei kaifo ke toi uia e mau tolu koe koa ting. O mau I koe poate pule. Aia koe kau whafofonga koe toko hiwa, koe mau poate pule ia ai patoa I tonga eiki. Hoko, o mo wila foke o ko kau ke patoa international. Aia o kau ke kau New Zealand, kau Australia, me kau Amerika, me ngahi puleanga ki he. Pea ko whakatulomo ki nau tolu kai koe ku laiwe atu koe he ahoni a sa pate ko whakatulomo e atapu e o tua. Ko hui koe ngahi mea ku hoko I mulini na hoko ane afi. O whekau aki mohono ta ofi. Whakalao ai whakatau mea kai o kutalake o pe ko whakatau mea kai ai masiva. Aia koe container na I tau mai pea kamatana tu whaki ane afi. Ko kore whamole mole atu ki he kau patoa ko toa pe I tonga. Moi kau patoa ko toa pe I Amerikani pea pehe ki Australia pea mo New Zealand. Hoku talaki foki koe mea kai ai masiva o ko mai mei tonga. Pe koe tau ene whiha no whai ai business ko ia. Ngai tau lahi. E lau pe a ngai mea koe ni he me mei tau e hongo fulu. Pe koe mei ofi ke tau wanoa ai hono whai hono whituku mai mea kai. O mai koe ni koe ngai mea ai kakai. Hu mai ngai container ai business. Pea tu whaki lewa ai mea kai ko ia, mea kai mata o ko mai motau ki puleanga, mei tonga. Pea o ko kole whakamole mole aki kaki nau tolu, ko toa pe o ku e sia I he ngahi mea kai koe ni kua o mai koe ni ki Amerikani. Pea hoko mea nai hoko ane afi. Ko kole whakamole mole aki kaki nau tolu, ko toa pe whakamahi noa te heo pe ki tonga. O ku nai I kai ke iai haala ia mautolu, tatau te whito ke ki mautolu konu mau I he patoa international ke mawala ki he mea ko ia.
Ka ko hono uhinga. Ko tilila si o la a. O ki kai ke u ma e au ke u whakapiko i au hono ai hono hingoa whakaosi. Ka kono hingoa i o ngāwe ki tonga ko tilila si o la a. Pea mo Sharon Mina Sekona. Ko hono uhinga o kumawalai ki ngai mea whakalao. Ko uhi kona ulungaanga i he patoa. O mau ilo koe tawe ni ua kakato. E na whakalele ai fupesi ko ia o kuoliliu he taha me he demokalati ai kakai ki he demokalati ai global. Pea koe uhinga i ku laivi atu ki whakamahino ka ki mautolu na pehe ku mauhanga lau ngai ai mea koe ni ko hona uhinga ko ki mautolu ko mai homo mea kai aini ki Amerikani. Mo manatu koe bisnisi ko ia ka bisnisi atu iwata. Pea koe bisnisi ko ia o kulaki whakatau ai mea kai ai tonga. Ke kautaha koe ni na whakatau maa au pito ngai mea kai koe ai kakai ngowe koe atonga. O ki kai koe kakai masivape. Kau ngowe, kau faa atonga. O ku awe nau mea kai o fua maa i ai tonga. To tongi ia e tu iwata i tonga. Moi ngahi kakai ki he kehe koe na ngahi container. Pe whakafolau mai lewa ai container ko ia, o kai mangahi mea kai pe ai kakai, una wato totongi ai e nau space container, ki whao ki ai e nau take o mai ko nau ngai family taha. Pe ko hoi vahe whae tolu o e mea kai ko ia, ko e mea kai whakapisnisi ia. O mai a ki heni, pe aku whakatau atu lewa ia e tilila. Ko e taue ne fia e nehenga whakatau e mea kai ia, ai mea kai ko ia, ka taki, o whakatau he whonuani. Ai mea kai ko ia. Pe aku ta e whakalao ai whakatau mea kai ko ia. He kūpau ki te hanga le sisita o kuia e te business ki te whakatau e mea kai ki he kakai. Nai whakatau mai tanga i ono ki a te au. Mao e wisite e kutoho e kukeshi ono nge au me panke. Manatu nau talatu te mpoia na e te ki ai ki o whakatau e au hatangai mea kai talo e kuhau ki Amerikani he tau e wha ono. Te ki ai ki whakatau e hoku hoa hatangai mea kai tonga. He kona uhinga o ku whaitu o mau nofai o maire te au tupu me San Francisco. Pe aku tai taha pe e au mai e mea kai ki a mau tolu i heni. Pe manatui o ku mau i heni ngai tau lahi, pe aku i kai ke mau loko kai mea kai tonga ki mau tolu. Kono uhinga o kai pe mea kai tonga ha mau whaitu mea kai mei fisi, ko mea kai a fisi. O ko mai mea kai a fisi, o ku whakapane hongo fulu, o ku lei polo koe products a fisi. Pea ko mai a whakatau atu i ngai whale koloa Filipino, whale koloa fisi, whale koloa o i kau Filipino, mo i kau fisi, mo i kau mo kakai kehe. O ko mai ngai o hanga tonu mai e ki San Francisco, pea na walo whakatau mai he marketi o mai o toi whakatau mai e ka ki Mautolo. Pea ku lahe whale koloa ko ia i ho mau whetuni o kai whale koloa e ua. Pea ku whaingofua e whakatau mai ngai mea kai o ko mai e talo tonga, o ko mai e talo e nau talo ku amio, o ko mai e nau manioke. Pea ku whakawheunga pea ka ki Mautolo koe ni whetuni e mau whatau e mau ki tangai mea kai o kaia me o se mahina o te ke osi. Pea koe taimi koe tau uwhi, o ku hau moe uwhi pe ia me whololita, moe ngahi o tu moto he tawhaaki ko ia, o i he maafana, o ku hau e nau ngahi puha uwhi anau tolu, o paanga pe ia tolu fitu, mau paanga whanau e taimini. Pea ku kai ke loko kai mea kai tonga ai kakai tuku kehe pe ngahi siasi ka whai hanau talitali. Pea koe uhinga ia ku mau ngā ue a ki ai a ngahi whatau pe ngahi mea kai ko ia. Tā lunga moe hau koe ni ai moe ku kau ke patoa, o tio le vai o ku whai ai whakatau mea kai tonga. Ai whakatau e ngahi mea kai he tangai. Ko ku laki whakatau mea kai ia i tonga i Amerikani. Ai whakatau e futangai mea kai koe e o no. Ko hi fok hono malanga i koe e ku kau atu ki he patoa a Kolopolo na kau atu ki ai Sanuali o wanoa tahahiva. Ko hi pe ko e ku pou he ko hi na ku follow up ai veteki ko fale alea. Pe na aku he na aku mahinoi ai demokalati, hono teke demokalati, mea neo mai at least pohiva ko e waifia o at least pohiva he kuiai he wafi mawha he wike ono i tonga o mawhi iloaki ai o ne vahe mai ka te au e demokalati na aku tui ke ne vahe mai
he ko nofo i he whanua te mokalati. Pea nā ku tukuloto i pe au lau pe ngahi o ngongo i he interneti, pe au whanau belau ngahi newspaper nei o mai fuoloa, pe e ku mahino i ko ia nā ku hoko mai koe o i veteke whare area, pe au alu lewa o kau ki he whenga lewa ki au kau ke kulup koe ni, he wafi tahiwa. Kana uhinga nā ku alwai o fia i ilo ke pesi, ko tala mai ka te au he kau Australia, mo te wataha me New Zealand, mo whaahinga pe i heni Amerikani, ko pesi ko ni o nau tā palasia o kape kapei a te evita havea, ko se ke Itali, mo whaiwhikau ai se asua siliana tawatai na tonga. Pea ko tonga ane aki ai tamai o eki ko ni. Ko hinga ia na ku fia i ilo ai ke alu ko i ki loto. Pea na i loi e tilila mo Sharon. Na ku alat ke na ku comment. Na aku whingi fua matalai a histori e whamiri kwa mea te evita moe ulunganga te evita havea. Pe e ku alwa tu koe o comment koe iai ki wha matala na e hanga e tilila whekau ke tuku au ki toa. Pea kai liwa ki utoe lea, kau nofo pe ai, kau pehe ku iai ko toha ku ngahi kau ngā whanonga, o ki ai ku ngahi kau ngā mea he Facebook a. Pea au nofo pe ai mo fia ilo koe ki tonga koe hae mea koe o ku hoko atu ai. Pe e ku fuoloa koe, ku nofo koe ai, o hoko mai mo e maloloa a kilisi. Kai ke utoi tō kanga kanai talo i he pēsi koe ni, koe te kiai ke usio he pēsi, kape whakalielia whakamomo o ni loto. Koe ki whewhine koe ni ko Sharon, o ku kape pehe aho kotoa. O mau whakalaka pe mau tolu koe ke lau ngahi o ngon koe mei tonga. Na whe au hi pe mo tili la he kape i loto ai. Pea ke oua ke o hake hataha o nau tāke whamiri ko ia, tāke tamai moi whae, tāke moi ngahi mea, o mau sio whakalaka pe, ka mau sio pe ki ngahi o ngongo koe ku hao mei tonga. He pekia koe aklisi. Pea whai mai mau nofo ai he ko hi ku hao hanga tonu ai me kau laivi mei tonga, ngahi o ngongo koe ke mea whaka eiki. Sai, osi koe e maui ai, hoko mai lewa mohono moe whai koe ai filisi i. Mau ilo lewa si fila si aosi, foha aklisi. Kono hinga e mau nofo pe koe ai, ke whai ngahi, ke mau whanongo pe ku hae fili. Pea i he ongon na mai koe e whai e fili San Francisco. Ai tokoni, whai e woki mai e whai ki tokoni ki a siaosi. Koe toki uluaki taimia, na e whai aha whakataha ai kaupatoa he whonuani, ke whai ai ki luku paanga, ke tokoni ke fili a siaosi o katopa. Ko eku toki fuafua aluia o mātanga tonu, in person, pea mo tilila, pea mo Sharon ina iai, mo ki kakai mahana i toko wanoa pe, koe whaamili tau tonu pe o akilisi. Ka koe uhinga maalu, he wai piki asione ki he kuia akilisi, na ilo pia mei tonga, ilo mei toloa, ilo mei nukunuku, ilo mei vātoo, mohouma, na mahino lelei pe ia ai kuia akilisi, ai kui akilisi mo e kui a peset latu, e malatu, koe whahuia o e tawhaaki koe ni kuia whae asione, whangakui asione hene whae. Ko e malatu, ai whae koe a peseti, o au ke kauteu, ko whine eikia nei whahu, ko nau whahu totonuia. Pe e maalu mo sione ki ai, koe ofa ki a akilisi. Ma kau he luku koe ia. Koe toki ka venga ia ai patoa i Amerikani. Koe toki whakataha anga ia, nai kai ke hanau mea e whai he wawhitahi wa, koe whesi puka ata atahape. Na i kai ke hanau mea e whai ke tokoni ai koe puhi ea ata atahape, moe Facebook ata atahape. Kei mau kawa tu koe ki ai. Mau kawa tu ki ai, o lava mau whainga e whatongia koe ia, uinga ki mai mau fili Palestini, mau alu atu ai, te uki mai koe talitali o piveni, moi hawa si aosi mau toi almante o mau mai le te au hongo fulu ke feitu na whai ai whangi whakataha koe ni. Pea na maalu, koe mahu inga ia ka ki maua koe ai mea, koe taimko tape mau ai ki ai, ko pau ke whai tānak senit. Pau tānak ho mea honoa, whirilakanga, tānak senit ke totongi aki ai tā mea nei o mai noa ia pe ia o tā ka mau fute ai,
mau tāna ki atu ke totongi mea ko ia. Mea ko a piveni mau tāna ki atu ki ai. Osia Novema, hoko mai a Tisema, hoko mai Sanuari ha si mau alu ko celebrate mau mea ofa. Ke alu ke hoka toa ke fua ka venga koe ai patoa i tonga hano wahinga. Koe anga ia e mau fia koe mo alu koe ki ai o Hawaii whakatau mea kai Novema o whai ai e mau tokoni koe ki he whakatau e mea kai o talaki mai ko si mea kai ka o masiwate ki o mahino ea. Koe o mai mei tonga ke tuwha mai ka ki mau tolu. Koho pe au o ku wha o he kau masiwa e nao ngai futanga i o mai pe o ku mau hanga lewa o totongi atu mei heni o atu e nau paanga koe utangai na o mai koe paanga te au ki he tangai. Pe o eke koha mea fuma mawhai he kutala mai ko utahalo koe ke kakai heni whatau mea kai tamai na tola pe fitu nima, tola walu noa. Pe tala mai e tilila ka te au koe totongi wheleti o ku whakahifo mai aki. Kai ki umahino ia e au kanai ma alu, ma toi alu ia. He foi mai le te au kehe. Ma au hono uta mai ai mea kai pea me he takoe ko shopping center o whai ai pinko ai. Ma ato tari tua o hao lewa tilila koe ki ika na whakaheka ai koe ki vale i ka ma alope hao e futanga e ono iai. Na ne whakahifo mai o mai e mea o whituko e hukumali o whakaheka ki he maloli. Na mātu mai ma fuloli. Whakaheka ki ai ka hau hene ki vale i ka. Lanu navy blue na malo na whakaheka pe ai tangai o no malo e ne hau pa toi hau kei mono fusino. Ate paanga koe ono nge au. Kake mawhika i pako hai ni uhinga i ne he wheitu ko ia o ku i kai ko wheitu ia kuofi no fwai. Tala mai ne hau whakatau e ne mea kai ke kau pinko. Ta koe na e pinko i loto. Ka koe taimina ne whetuku mai nei malo tau e ne mana wafo i tanga e ono me loli ke nima sione na i kai ki toi me lava tala noa na i toi peke os e ne mana vai. Mana walele yang e so ti ia o ku tau fitu nima na i tau fitu nima he taimi ko ia. Mana walele yang e tau fitu nima ia he ku fiti, he ku chimi, tenisi, lue maleu he ako toa pe. Pe au ku mana walele yange no whetuku ai utangai o whakaheka ke loli pa matala noa tu kai ke tue lava lea mai. Na mao mai whiwa sione he tala mai ka te au whaka ofa mo oni koe whewhine kuhange ka tu ene mana wa i he whetuku e mea kai. Pea mawhoki mai, ko ku uhinga whamara ala tu ai mea kai mo ngahi mea koe nuk hoko na i hoko ane awhi. He nai o si whai e whakatokanga ki ai. Ka kohona uhinga, na ikai ke mau mai ke mau mawahi ma asi koe mehe pes koe mawahi kakai me Januari, Februari ma asi ai alo ai kakai ki tua o au ke kau admins na mawahi mehe pes koe atilila koe uhinga mawahi me ai koe ulunganga koe o tilila whakatiki tato tai whakatemokalati mo ne ngahi e kakai kai kamata koe uki paanga koe he ngahi mea ta koe kono waa mo uia ai uki paanga. Kai ke mahonga mautolo i loi ai mea koia. Kamata pe mau iai, kamata ne kole ia te. Mana tui nau tala te mea koia. Uri siti koe o ko ke tangutu mo ia. Kamata kole. Kole ke ave ne, kole ke aluki soleiki o fotu chapter. Ta koe koe loi. A te awe tolngeau. Toi kole mai o se wike ua. Ke ave ne faeki no sila koe puke. Toi o atu e awe ni mangea ua noa. Ko fie mau ke no ka tong ko tange i kai. Ke ke hasilin lahi e ke whaha no pa o ke sa ia si o ne kakai no ko ni Amerikani hao kono family. He ku pau ke taktanga we ne paanga o kai e mahe kakawa. Pea wate ni mangea ua noa. Ta koe o lue lalo pe ni whae ana i ha teiho. Ta koe mahalo alu o toki ilo e noa o mai ke a honi e ngai kakai ko nau tohi mai. He ngai paanga o kune kakai mo o ke kakai la wafe. Ha o faafe, ha o faafe tau ngeau. Ha o tolu afe, ki he tau kai ngahi lipa anga o kune kaka i ki nau tolu. Pe ku ilo ko ia ta koe ku mau fe ilo ngaki a ngahi mea pe mau alu ai pe mau tolu ki toa. Mau o mau tolu ai mau kulupa mau tolu ke mau popo ki tonga. Ka koe mau alu pa kai ke tuk noa i mau tolu ke mau alu o kumha mau mo ui mo fai hangau e anke patoa. Ka e hanga mai. Talo ene mau alo mahina tolu, ma as e peleli mea sune me lockdown, ko na mea o ku fai mo Sharon kono kape whaka aho ki mau tolu.
talo ho mau kape me ngai a ko ia mau lele e mau hanga o screenshot pe a mau hanga o save ai me a koto a pe wa ke video mau save pe ko ne hake pe ko e mau kataki kono ange ke lao pe na ko sikalanga ki iat na ko kailanga ki iatu ko e lao maalung he fonuani maalung he palestini maalung he ka milionea maalung he ka loya maalung he kita to ko ko mai ki heni o kuata mota wo mai keno toxic seni and naturalized citizens na was kailanga ki ok maalung he lao ai fonuani lao frate mokalati ia kita tolu maalunga he tafangi whanau nei toki osi mehe ako lao ai whanga ki te whehi i koia o kai ke nau ke nau laiseni ke nau pas he pā o nau whai ai ngai whakafofonga i lao he whanuani na kuas kailanga ki i atu o ku maalunga i lao whai peho mo kape whai peho mo kape fulihi mo mohanga ta aki ho maungai historia loi whetuka te manupuna whetuka tu he kakai ho maungai wheituu koe kakai loto kovi koe ngahi mea kong nau whetuka tu ko nau tolu pe au nau whai angai ulunganga ko ia he ku talo e ku hau ke whanuani te kiai ke ilo e au ha aku lau i hataha te kiai ke ilo e au ha aku nafo loto kovi ki hataha te kiai ke ilo e au ha aku kaka i hataha ko hona o hinga he ku ikai ke wheo hi au me kakai tonga talo kau ke whanuani o te kai ke whai ha whai aho te kiai ke whai ha marika toanga te kiai ke whai ha whakawhia paka celebrate ha graduate high school pe ko graduate ha kolisi ha university te e kiai ke whai e au e mea ko ia mhak whanau kilo no hinga lakange kau ke usevi e kuseniti e kusilini ka uhi ke a koe ka utau ni manoa ko kai pe mo mohe mo eva mo no fonoa ia halope apini o lau tohi atata pe a ke aho ko rea kono uhinga ia kuna ikai ki whai ngahi mea ko ia ko ngai family sione ko nau te pe tu na wai amerikani ko nau whai aho whai mali whai katoanga whakawhea hai ko ne au ke aho ni ko hai nau mea whai kai ki honga lawa whamatala atu he te toki nofo o sio ke tau e hongo fulu, tau e wanoa, tau e tolunoa ko o si, ke te ngahi whakamole koe lau mano he hotele ke whawhanga kakai, kai whaiti fumali, mo e whakatau e koloa. Kai ke whakatau ha koloa talo kwao ke whanuani, he koe mea peia na e tala he utamai, he maalea me utamai, he kai ke whai ha mea kwao ulahi ke fine mau whanau. Maalea koe ia ke ai e mausiliniwa koe ia ke mau whanau. A koe ak me whanga moko puna. Pena e nofo i haku ata mai ia. Owa te mau whai mea hewi ngai whanua muli ka mau tā naki hange koe lo. A koe ke taimi koe ko. A ke taimi momoko ku te nofo whale. A ke taimi vela ku te nofo i whale whanga moko air condition. Kona uhenga ia koe o kua hoku tau ono ni maini. Pea ko uhinga ia o ko look young ngai pe au and look beautiful. He ko hana uhinga hena kai ke uta pupuhau he tāna ki koloa. Pe kai ke uta pupuhau ia i he whai mea ke uhela ia. Na ku mo ua ia he alu ke he gym he ako toa pe. Alua swimming, alua wo sauna, alua whamalo sini ho waiwa mai konga. Osko ia pauhau alo shopping, pauhau alo eva. Pa mapuna maua ki Hawaii, he wakapuna ai sotia oku free. Ma maua ema ki Hawaii, mau mai. Ma aluatu, ma hao. Oku ikai ke kono hinga ia, mo pehe mai, koe fine eiki vai, ai ho mo tau ni mango fulu, oku mo look 70 mai mo tolu. Oku mo ilo, oku tau wano nima, pe oku look young. Kono uhinga ko au pe, ko hanga tu koe, i he video, mo ik whakamatala. Ko hana uhinga, ko te maui ke eiki, mo te maui tau ataina, mo kai ke te maui ngutu lau, mo kai ke te maui kape, ko mea ia ko te talavou ai pe koe ki ta mohe talavou, a talavou, talanoa talavou, pa te tu te talavou, te lea mai te talavou he eiki. Ka koe ku lea ka ki mo wa Sharon pe mo te lela. Ko lea ka ki mo tol ko toa pe.
he kau patoa. I longa a koe, na e tāki koe tilila, whakangon kovi. Mo family, ka kuke Amerikani, no sila, Australia. Mo sani mai, a ngai mea kotokotoa koia, a koe na e kape I whakalielia I hene happy hour, koe u video koia, o osi seivia, he kakin te lava ia to e mea koia. Mo o mai katoa, u video koia, ta naki mai, he koe tau whono ngain he lau e whonuan. Kore wha mole ke ngai kakai koe na mea nau mea kai. Uhinga e maala e kuala ke lau, moe ni ihi o kuala ke lau. Koe ne mau lau. Pakai ke ngata pehe ne mau lau. Kai toi hange koe o kutu te ke waka mai, o ne tala mai te ne whakamaa aki eia hono backside. Ai ngahi tohi koe, me he ngahi potu ngā ue mo ui a Amerikani. Oku osi whakatonu lea I kotoa video, mo ngahi mea kotoa pe. Ko hono uhinga, ko whakamahino en katilila I heni. Ne tala mai, ko mautolo kono nofe Amerikani, une tala mai ko kau Amerika faluko. Ko lea ko ia, ko lea pe kwa mungutu pa to faawaki pe ia ke nguto o ko koe to ta pe ku ke hau ke Amerikani o faluku ta whakalao ai me fonuani. Pe ke hanga o kai upaanga e kakai. Ko me khoka asiata, ha me khoka cheitapu, ha me khoka ka sias na fahu, ha me khoka kia akanes puloka. Hame hoko kia taulani. Hame hoka ki nautolo. Ikai unau alu, ko me osi hoko le paanga ya ki nautolo. Ko le wangeau, ko le tolngeau, ko le teau. Ke alo fai aki ho pinko. Mo ke alo fai aki ho pele ho alu ke kasino. Na ke osi hanga kailanga ki imai. Ko se fine koe, oku mau ho fufaka matala paanga. Oku lau kilu. Moho api nofo anga, na e kumi ki ho tau ni manoa. Whaawaki ake kakai patoa e loi. Ke paanga e fiha ngeau ho o loi koe api ia o Kevin. Koe pe hatu pe poto ngai mo ui koe api o Kevin ina na whitu taki ki ai ka ke kaila pe ko ho api. Kau ke ai ke nofo reni pe, he nofo reni pe mo mautolo mo kakai kotoa pe ko ma nofo reni mawai ke military he ko ui oku maa ki a mautolo o mautiskauni he na maungawe e whanua I he tau e wata. Pe aku mau e ngai benefiti ko ia, ko haia e tai hao ngawe a koe ka welfare e nia ke mau low income. I kai. O mautiskauni I retire mo oni koe me sotia. O mautiskauni he mea kotoa pe, hotele, wakapuna, kai ke toha me mautiskauni ai, Costco, whalekoloa, moeha, pe guai peha mau whalekoloa mea kai, ko au pe mosione feituni o ku shopping ai, he ko i o kuai ma federal ID card. Ke mahu aki kai, whalekoloa wala, whalekoloa mea kai, mea kotoa pe discount. Pese te wanoa, pese te wanima. Ka ke hao lewa koe ke whasi isi, o ke talamai lewa, o ke kailanga ki he ope, ko hoku hoa koe sotia, custodian, koe fufulu whale malolo, me fufulu ha I sotia. O ke ilo koe ke mamai mautolo whamatala ngahi ngaui mau ngahi mali o hangi ko whamatalai, ho mali o koe palofesa ai ke ilo ai palofesa o ngaui he university o me o se tai wanoa pato ki lava palofesa. He, o ngau ngau e palofesa. Ta tau pe me kakai tonga, unau whai ako e tau lahi university. Ko ke haa whakatete e hake hoki I mali. Whakatete, kai ke maulea matau ke siana koe ke hano kovia anaka matau. Kako koe ko ulunga ngā, fie fie mea. Ho hako ke tā wahe ope. Pa ke lea mai ko mali o kuke mo ua koe ai. Ko pilitol, mo manuki, ke toko taha servisi Amerikani o kuitaa me koko e pe vale ngau. Masoli, ke hao kai la mahe o pe o tuku ai tangata o ku neonga ko mari, ka koe tangata ko mautolu o ku mau whaka apapa ke kakai una retire me ani. Ko no hinga I o whaka apapa e ki mautolu he wheitu ko toa pe. He kuia e mau IT card, he na mau nofo mautolu koe nau saini ke ami, pe koe Air Force, pe koe Navy, o ku mua ai o tua, hoko ai e ami, pa tok whika tolo ho mau ngai family. He koe nau pau pe ke nau alu, ku nau alu. Ka mau nofo pe mo I whanau. Kono hinga I o mau benefiti ta tau ai pe mo ki nau tolu he mea kotoa pe. He mea whawhale mahaki,
mea whakanifo, mea koto ape. Ka ke hao lewa tuku hifo ki lalo pa koe ku hanga ni o toho koe ke mahi noi koe lau ai whonuani oku ma o lunga ia ho atamai whakasisele. Ke hao kai lo ke lo i koe. Kono hinga koe ku ilho historia. Ilho historia lo to whare na ke hao me ai. He ku kei mo ui ai kakai koe na koe o e whonua. Kei mo ui e kakai koe o whakakai. O nau tau walu ngō fulu ke hiwa noa nau si kei mo ui na nau tu tupu whakataha ke moho whae moho tamai. Pea ku nau whakamatala, kakai ku lotu, ka ngai whanau e kau whaiwhi kau. Ko ta aki mai a paia kai tangutu hono whakamehi tangai no usila o nau late 80s ko tofu toko whako ia. Tahano whakamehi tangana e maria ke sisihak tamai. O pehe kai ke nau ilo e nau tolu a whakakai. Mga himea ko whamatala e vai moana ko e mo o ni ia. He ko ulunganga anga i manu. Ulunganga whakamanu. He ko sio ke mea kotoa, uli kotoa. O mauna wholewa o mau whakakau, pena e whē ho o tupu hake. Taimi o ke happy awai. Ko e manu pe ho lea moho mata. Fole he mea kotoa pe hange koko. Hange te keu sio i mamani talo e ku tupu. Te keu sio au i tonga pe te sio i Amerikani hake pe ko whainga mea. Kei loi ho hau kota aki ho ui ko happy hour. O kui e vai moana ko happy horse. Ho polo kalama. He kuke anga i hosi. Hanga whakamanu. He kuke osi whai e ulunganga ko ia. Ki he loto whale o e tui. Ki he tui na ke kaila o te ke pehatu. Kai te ke pehatu koe ko hai e tui. Ko hai hono ofefine, hono alo. Ko hai a pilo levu koe alo e tui. Kai ki toka i hata enes whangamakapuna o e tui. Ko osi ko toa tonga ho kapeta a ki whaka ngongo ko vi. Pea ke hoko mai ka mautole. Kau patoa ko mawahe mei ai. Mawahe pe ai kau patoa kape. Kape a talo kape. Ko mahina ne fiha o kape ke mautolo. Mahina ne fiha o kape au. Ko ke tala ko kape mai pe ko e mawala atu ka te koe. Ko hai o fie ala atu ki a te koe. Hala ke maulea atu. Ko e maulea atu pe koe ni. Ko ho ulunganga koe ni kua whai. He taimi, ke taimi, ke taimi. Pe au tala atu ke tuku. Ke tuku, he koe lau maalunga ia koe. Na ke hao whakakuke ke whahu he lau ho hao tae whakalau he whonuani, pea ke alo whaile ho kuata, pea ke lo iai nei kai ke hao whanau. Pea ke hongahi loi ko ia, kai ke whakalau o tau kau kosta ako toa mea kotoa ki o lunga. Pea kou talatu ke te koe, tuku ho loi, he kumau osi teu, angahi mea kotoa pe. Pea ke teu ki ai. Kono hinga na e poa tuai o wakai e tuwha mea kai aneafi. He na ke loio ke heo laiseni. Laiseni a me se ia. Loi na laiseni ha os whakatotolo ta ake mea kotoa. Hala. Pea koe nau ta aki pene mea kotoa pe ke mahino ke te koe. O ku ke tau apoi mene hui ke kaha o. Kaha meo ke vale ita mai ka te au. Na ko si kote whakatonga atu ke tuku. Pea tala atu ke tuku whakangon kovi. I loa whakangon kovi, he ke maula vea mautolua, he ku ke loi. O ke sio mai pe kakai, pakapau koe kakai ho mau feitu uni, unau whai atu, ai ngahi mea koia. Tō he whale hopo, he te ke taki mai mai kakai koe ake whukotu oai. Kakai koe kotoa koe ni feitu uni. He kai ke wheo hiau mo ki mautolo. Pea ofa, o koe kai koe kakai, he loto whale ho kumari, he koe nau sio ke nau totongi. He nau tu hei holo mo whinga koe ke whakapuli i. He na e hanga he ngo mātu a hen koe lahi a koe a sione na kai e fupaanga e sia si tonga. Pea nao mai ki hen koe maha na whinga i pehe wike fia o mai whituku toko maha nau whamili ke o maa ngawe e paanga e sia si. Na e hanga he whine motu a mali toko o sione o whakai ai hoku angkolo ke whaka i lo au i he kā. Koe kā koe ia, koe kā na e ai he hingoa hoku angkolo koe tunga ane e whae. Mari me tu whewhino sione. He, pea mau e ka, pea hao e motua, o tala mai ke ange ka ia, ke na take over e naua moiha. O awale pe ku naua ai e pepa whamo onia huku angkolo, ke whaka iloa, ke ange tolu afe tupu na iai. Ka koe uhenga hena e mau e ku ka fo na olo whai ne pui ko mea ni tikite.
me Santa Cruz. Pe au extend ia, hanga lole tui e kuka tai aunga. Pe a tātu ka sione ke puna mai ke aiha kuka, he na ulotonga alua o ako. Pe a talanga u whae tangata ke whamole mole he koia na uhinga ai mau e kuka, e ke mai sione kuhana ku alua ke wheitu koia. Ko ku alua o mai tikite, na ne hanga orange maa ke alu ki Hawaii, ke koe tue sine foha to walahi o sione. Pa ai ke nau alu kotoa, pe a hori kai ke whia ave nau tole tangata eiki he na wheelchair. Na hanga lewa whakakuehi e tangata eiki koe ni. Pe hanga lewa tangata alu koe ke hopo, pe ta ofi lewa e hopo ai ose o singa maali ai. Pe ta mai lewa whai tangata, whamole mole mai ka maua o te ke totongi e koe iha kumo oni pe moe. Pe ngatai, pe kumo oni pe, he kai pe ka totongi e whai tangata whai te liha. Ka ko uhi koe mali e to walahi o sione, pe a mo sione. He ko os pe a mo mali pa me to walahi o sione. O os ilo ya sione a mea ko o ko lau mai ai ko hinga u tala tu he ko mo hoke ha ko historia ko ha ku mea na e ko ha ku mea na e ha ko ni ko ha ku mea ai futa ko ne fa no ku ai i kai ko ki mea pe ko asa ku le ko ti ai mo tala ke insiwa fusi ko second cousin e tamai a fusi na ne tok ilo pe he ni ko ana fa ha fi no tuki hala e hono family pe ko ne fa na a wele mo popi ko third cousins kinaua. Ka ke hao ke elelo mu amai, ko fusina ku tau he fusi, awik fale mahaki he na isi to usa no ngā kau ko ne kansa. Ko e mea ke whiele he ko fe fine lotu a fusi. Ko hono hingoa ko fusi laine. He na e toki ilo pe e fusi hono hingoa kakato, he hao e kutamai. He na e nofo pe e ne e ki ana. Ala sike ang ai tau, i hono first cousin ni ko e fa e tamai no muka pa toki hao peo na waka o mai kono whakanofo. Pena hao pe ku kui pa o alio ke si o hoki holo ya la sike i whanonga hina. Na ku kei tau tolu, tau whaa, tau ni mana, ku hoki holo ya la sike i whanonga hina ku alki ai. He na mau hangia whanki pālangi, te mina mau tupo ke ai, he na mau ulu kelo, pea mau hine hina hawhekasi. Pea na e tui tui e ku wha e, o whakavala ki mau tolu. Whakatalau se se whano. Pea mau whakamingi mingo mau ulu, ilo lelei e tau kolo. E tau kolo ofa, e tau kolo aina koe i eskimi tau kolo, aina koe ke mo ine whae. Mau whelonga ke na mau tutupu hake ko whailau te wha sa pateia. Na mau nof ho mau mui kolo, mo mau tol ko toe kau ahano nou, pea whaki mai tu pou wha ho mau ngahi api kolo e mau ngahi tamai api takiua, ke mau hiki mo mau ngahi api uta, na me takiua api kotoa pea api uta, i fua mote ngahi niu me tosi a ine moi ngau e kai maa kona whaulia. Ka ku osi e ku tumu ho o manga mai. Ke hao tā palasia tō tāko tō api. Ko lea ke mo tō kau patoa. Ko ia nei tā palasia koe tilila. Mo Sharon. O mai kotoa ai umea koe ni. Koe kono hinga ke o mai ke lava. Kos maa pe au ia. O mai kotoa ai umea koe hanga tā i lo iki mo tōlu. O a watu ki nuusila mo feia koe ia. Ko hi kono tāna ken ke tau sio kotoa ai. O kai ke pehe tau o mai ko te ke patoa ai muli whate mukalati. Ke tau tō uhake o aka mo tā palasia whakatiki ta toi ho tau ngahi kau ngā whanonga. Koe mea kui koe politiki liko liko. Mea kui koe politiki a ngai manu. Mea kui koe politiki mohe uuli. O kai ke tau womi pe o talanoa whakapolitikale. Ka ku tau wo mai o ke. O mai o ke holo. Kai ke lapu ha meu tau wo mai o ke holo hefe teke whakate mukalati. Tōku pe pule anga whakatu ia. Mo ki nau tolu o nau hanga o teke ai pule anga whakatu ia ke tau nofo pe ai. Me atata pe a nau tonu. Tau whetā aki he poini. Kau kuiha kau whafofonga o nau fielele. Tau whetā aki he poini whakapolitikale e nau wako, e nau moui, e nau ngāui. Ka aku ikai koe to'o mai e nau whae, mo nau tamai, mo nau tuwhewhine, mo nau taukete, mo nau teina, o whukewhukei. E nau ngai tau ataina pe nau toke nau moui. Ka ko hai te hanga whukewhukei ki moua. Ko hai te hanga whukewhukei koe tilila, o ko whukewhukei koe e mate he lifia ai kau whakakaia he whukewhukei, he te hanga whukewhukei ki nau toro ake loi moe palaku, moe whao tala noa. Pau ke i lo i ho whae o mea koe ia, koe a hoeni, koe mea in koe te ke au ki ai. Na ke pehe te ke whai ho mea pa ke lele ronga whakasesele ho o video mo kape mo kata mo
poke fukia ne tau mai ko he ope. Hange ko mausi o tu ilo i koe. O kuton ke ave ko ia ka shosha. You know, ke whaise kau koe niko kuni hanga deliver ngai lau maari e uli. He ko hana o hinga ko tu ia o ke ma e koe lau maari e uli lisione i ho ma ui. O fie ma o koe ke deliver fu lau maari e uli ko ia. Ka ke ilo, ka paulema ke lava deliver i Amerika. E lava deliver i Tolitori. Ko fitu pe whae deliver i ai. O whaka amu ke meo hifo pa ke peko hifo. He, o te ke hao tō te ke waka pa ke pehe mai ai ha mo ume a kotoa ko ia. Pa ke hao tala koe ka kai kotoa pe ku hoho ku lota whale. Aia ko eke wheito uni. He kai fuki o alu no iha lau ka mea wheito. Pe koe ki o alu tō taha au ko mostly o ko alu pea mo hoku mali. Ko ke tala na ku alu ki wheo tali mai a Santes la tō. O ki sako a meno. Ko loia whaoaki koe e haia. Oku na e hau a Santesin ko me tau ngo fulu e ne hau ki Amerikani. Na e hau ka maua he ko ni tamai na ne hanga influence o ko wake awe soti ai tonga. He tau e nima mo e konga me iono. Pe a hau pe ko ia o awe soti Amerika. Pa mo ui oku kaike mo i ngalo hoku hoa. Pe na e tau hi pe he loto whale o sone la atu mo akanesi toloa. Pe au nau maheni pe nau tau mo se misi. Mo se taita. Nau maheni pe nau tolo pe mo alipeti. Pe mo Santesi. Pena kuakwa ke pea o ilo sipoti na sipoti o kusinia spota Santesi. Ka ke to o mai ai hauia ki heni ko ni hawana invest in pa anga hauia invest in $500,000 i u banke Amerika mo u investment ai ni investors ai ni ka ke hau kai langa ke ko haya iyo na iai pe ki ka kai na fa feinga mai ke na mau Facebook pa awale pe ko na ita pa na wo fa hawa ya ki ai motoa. E ai a ko yan o ke to mai ka kailanga ki i ko ai mo i loi ka pana i tau e lockdown ni ko stau mai Santes ki hen tala no ma mai pe telefonika maua he ku ne Facebook a mo le ene password ka si o Facebook me ene fana ene i lo ko ulunganga coffee ko na ne tokoni ke patoa ko no ke atu ha pai o ke ki to tokoni ki ai o ku ka mai ke international ko ia mo no fanga toko mo ne fana o ne whaka me mi papea ki nau tol ke nau me na tau ki tonga toko ni whakapaanga pe ke kotin. Ka ke to o mai ke kai la na ku alu ki whia na ku alu ki sakramena mo whia. O ku kata hok mali o ke ne whanongo koe ki ai. He te kai ki o ala talifola o mai a Santesi. O ko ala pe ki maa Santesi me apa no ta o ke te me apo sami mo peta. Na nakau pe mo nau he whakaite ita ko hui kulata mai ko no hinga ni hau ki heni he hau ki heni pe puna ki New York pe alu ki whia fua alu ki Chicago alu ya eva patok fok mai pe ko ni hau shopping alu mene kato fa kato nima o alu moia ki aselelia ki ni whanau hau mau pe tau kotoa o sio ke ni kau investors mo hau o whaine shopping ki he windows ko hinga kwa wai koe ki heni pa ke tu malewa tāna ki tala noa ke hanga lewa o ai aki au ai tangata eiki koe ni. He? O ke ilo, a mataika, pea mo mangia, pea mo wheletoa, he kai ke lava filia a seli ai. He ko hina ni tauhi eia ai otu kolo ko ia, ko mea ia koe ne poupoia ke alavu, ne poupoia ke akosita. Ka koe taimi koe no nau mafuli holo koe koe ni, ko hai koe e entosi koe patoa, ko iai e tu atu. He nani provide e ngahi totongi yako, moe mea ke whonua, moe hafua. Pe aku taha pene le ana ki mataika. Pe aku taha pene le ana ki mangia, mo wheletoa. Kune ostu usa tu pe ngahi mea katoa koe ki ai. Ko ia koe entosi semisika, ko ia e alu koe ki ai. E alu ia popo e ngahi mea koe. Ka ke to o mai popo ia ke nau paanga. O kai ke oia popo ia ke tānak paanga holo ke kakai mo whanga ki septa koe ni o ku whiho no puhi e nau mo ai hu ke mo ui. Ka ke nofo mai ke tāpala si e kakai. Ku ke hiki hake ho mea ke atulu havea. Ku ke hiki haka Stevie Teo. Tilela. Alo nofo. He alo nofo tānaki ho kakai tangata me tonga. Ana whakalau e se tita mohe. Se tita mutu apuaka. Ana whakalau ko e vai moana, he whae tangata vai moana ho tu lai ni vavau. He koe uhengai o ke lea vale pe hei ke whamili, he koe mea na ke whae. O ku ke whae e mea ko ia, na ke whae e mea ko ia i tonga,
ilo he kakai. Ha o koe o toho atu ki mautolu ki he vanu ho o whakalieliam ho palaku. Ha o toho atu kātoa kakai kotoa pe. Ko ke hai, ko ke hanga na fuatutu hake a paea. Ko ke fuatutu. Mea kotoa pe ko ke hanga a refer matoke. Ka ke ila mea ko ke hanga i koe o. Refer ke kakai tangata. Because I'm beautiful. O ko talavou. He nai whanau ia he o tua talavou. Pea ngahi au tamai me whae ke u talavou. Pea ko ha o mari mok mari o kuloto ke u talavou. O ko talavou au he o tua. O ko talavou au he eiki. Hake hao le wako loto kovi mai. He, ke unofo pea o kai mo tā pilipili, mo whai e Facebook, mo whai e ku live. Koe mea ia koe ke hao ai koe o loto kovi koe ko kumi mawhai, kumi paoa, kono uhi ngaha ko ke veteki ai mea koe akilisi. Ke veteki hala whono ngā, ko ke veteki ai visone. Ko visone koe ai koe masiva. Ho whakapulo a ke masiva. Ai patoa. To, i ho whakapulo masiva li ki tua, he kusai pia tonga ia. Tēnā mo ui pina te ngai polokalama koe a katolika. Tēnā mo ui nau tolu ai, pako asiata nai mo mea tēnā mo ui, iloi ka mo kao langa hawhale. Iloi ka pote mo langa hawhale koe langa patoa, koe tokona ta tilila, mo pusi no pa anga holo mo mea koe ia. Kone osma mo whale, kone ilo pe mo tolu e kape ia tuki mo tolu kakai. Bakai koe na e watu o langa mo whare pe na ata mea kai ke mau kai. Iloi tuwha mea kai koe ki he o tala koe koe mea kai koe tuwha mea kai koe ki he masiva mo mea. Ai whanki tangai lai se mo ki mei mahoa, mo ki mei nūtolo, mo ki kapaika mo mea. Mo iloi ka kai, sang peke mo kai ha mo haka lolo e mo mani oke. Peke peka ka mei masima. Hena tau kai pehe ko hili. Hei ai pe aho e te maukai lelei pe ki mautolo. Iloi mea kai koko atu he patoa kolopolo. Tēnau taa ki mautolo malo me nutolo na ati whawhanga ki mautolo. Mousio ke taa ki koe ti lila koe mautolo. Ka pau ne taa ki mautolo mua nofi Amerika o mao e mea kotokotoa pe. Whiawhia i mautolo koe tonga koe na ulanga mo ki whale. Tēne tala atu malolo me whale malolo na naulanga ke mo lava o tangutu ai. Mo koe mea koe whae ti lila ka mautolo, koe mea tēne whae koe ka ki mautolo. Mautolo koe kua mui ai whane moi otu. Ke mo mui ai ke mo hai kami peli mo hai fua ke ne hanga o entoski moto. Ila de fulisi ko ya me ai ke olunga. He I kai ke te while tahi moto. Whakalili ai kolo ko toi tonga. Ula ki mena whalilia ko ne hori koe ke kape ke tui mono o whewhine. Kape ke princess pule. Kape ke he whangamaka puna tupo wha. Koe me whisi ai kakai ko toa whisi au ki wawa. Kai ke ngata koe ai, o sai pia ake lesia hena kai ke lote ke whai kai, pako o tau whakamau popoia, ka ha a princessi pule tonga katoa, a la tufu I peka o whahui ake lesi, pako e lewa ia koe a mahino, o alwa ka whaka kai ki o lunga. Ka koe uhi koe ngahi ufi ai e ngahi pango koe nanai hao moloto whare. Ka koe ku lea pehe atu koe ka koe, o ka hao toi tuka ha mo tohi, te mo kei kai la mai mo tohi. Ko tohi pe se koni pe ta os o mai. Talo ne mautana ke mai na tolo. Tohi pe os pe o mai. Vitio pe o hepi awa o mai. Te uhanga no aki koe katoa o mea koe ni. Ko no pe koe ke tau ki toli. Tapo pe tapo ke hao fie mea he fonuani. Ko hai koe. Ko hai koe ke hao fie mea heni. Ngata o fie mea I tonga. He ko au ki tonga atu lewa ho mea koe ke holi koe kai. Nā ke pehe te kai whaka ia ke ho mali. Whaka ia ke Sharon ene ki tahine na toki ata mai me kolisi lau tika kine lava ia mea heni. Ko ne mea pek whai ko mo whaka ia ke lele hoke holo ma historia mai mea toko. He no mai moia. Ke mo wā mai ke mau ok mau a pe koe o mai koe o aka mai ki mau tolo. Ka ke mau lof matola lau ka tau ke mau ke mau tau mo ata mo tau kape mo ata mo hafua mea koea. Hala, kai ke ha mea peheia. I lai talo hau ke Amerikani, talo tup ke mo ui. Pako ua pe, ko o sihanga o angi hona tuha. Mari huktunga ane sisi, moi mari huktunga ane lahi. Palapare mea kua ilo pe, ilo katoa, ilo ka fua moto, ilo family ofi, ilo katkotoa kai ke hatate nta ilo. Pake ilo mau ki family, na e pe hono tala na i tutu uni. Na e pe tala i tutu unia o kuia iai. Pana kai ke nau whai ki ai. Na aia te mea kohe koa, mo kuana mafua e kawenga lai, kawenga si, o au mai ke mate tamai mo whae, o au mai ke nau mate whakaloholo koe ni. Ko ne mau alu pek hatu onga, ko kulea pe koe utaha.
Ko ne ikai pe ia ko talanga nau tolu. Tau tupe mea ke o tua, pe tau whai a kia. Pe ko hai mea ku hoko koe ki ai. O kula ki tō tātaha pe ki nau tolu koe koe o whakamau veu e angai no fō. Ulea pe kai tohi tā pū lea kia paula. Koe ia une whakamau veu e loto whale, o kui ai pihono tau tea o na ia. Koe mea e kou tau, koe ia une whakamau veu e tau no whakapatoa, o kui ai pihono tau tea, o kui ai pihono tuhai a ona. Ko tau wōmai no whenga e tau kau timi lo tō, whakaapa ka ki nau tolu, tō kai ki nau tolu, o tau lotua ki nau tolu. Ka koe kai ki tau wōmai me tau whoko tuu mohe uli, ke tau wala ata whoko tuu e mea atonga, koe kau filia, koe kakai tonga. Ka ki whie mai tau whangi te i ngāwe tau tolu mei muli pa kua tau senite o ave, koe mea kui koe mea ofa. Pa kono ave, pa te tokoni ka taha, pe a ngata te tokoni ai, ka ia hato tā puaki. O kai ke whai tokoni, kailangaki, iloi tau tau kailangaki, o mau ilo, na kai ki māmato he la iha no te whakatotolo holo. Ko maua pe mo Sharon, o tuku mai o mea, ko mo kape, ko mo palangi ngāwe, kato katoa mo umea koia, ngai mea utai whakalao, fupanke ko kailangaki, teu tānaki koe ngahi tola hengo fulo mo ngahi tola hea mo mea koia. Tala mai pe hau mo longu tu hau mo mea koe o kuwhai, hau mo tai whakalao ngahi mea koe kotoa pe. Moe kakai koe ko nau alu ki tua. Ai koe o ko ma uai ngahi information mo ngahi mea koe ki mo whai koe loto. O mo siau mai ku mau pausia pe mau pesi he mahina ne fia no fotu i ma ase havalu ku mau la watu ka mo ua i he pesi koe a mau tolu. O la watu ki he, o la watu ko mo ngawe u whai ikai. Ka toki ompe mo kakai o lele takai noa ia holo o la mai ka mau tolu mo whai ko taimia o mau la watu whakafua pe. O kai ke mau hanga tu mau tolu o kape i whakalielia o hange ko mea ko ki whai. Ko ia o pehe e ku talatu koe au nipa mo whakamole tonga eiki. Whakamole nu sila pehe ki Australia ko mo sa pateni. Ko mau i atu homo sa pate. Pa ko kole whakamole atu. He mau tok sa pate pong. Mahalo pe ku o ngati lea ka gaha mo tola ngai mea nai mo fitu taki mai. Te ko fie mau ka toa ngai information kot pe. Kai kono uhinga ia ke whai ake mea ke o mai mea ko ia ke taake a tilila me whonuani. Taake pe tilila ia me Amerikani ko uhi pe ko ni umea nai whai. Kai ke hao po whai ne politiki, pa kai ke hao pe o mapuni hono elelo, mono longutu ia te ia pe, kai hao ke ala ka ki tau tongu tau ngai family pe ala ngai mea ku loi ta ilo. Pa ko uhinga ia ko lea toa ki, ko kole whamole ka ki mautolu, kole whamole atu ki haa loto. Kole whamole ke hau eiki, mai whare tu i, e ngahi whaafuatunga ko inko atu. Ko kole whamole ke mau pesi, ke mau kulupu, mo ngahi kau ngā we, mo ngahi kau ngā mea mui whamili ko toa pe. He ko ngari maa whanai, tala no te ho pe, ka kou tau ka po i pe ea wau, ta ka pai uka ngā we, tau ka po i he kakai ko toa pe, ku ngahi ko vi e tili la whanuani, ka pe i whare li a Sharon. Pa kono tu haeni e watu pe ka ki maua e lao, koe lao pe. Ka kofi e lao pe ha himi, ke tā puni aki e tau e kuwiti o, koe mau himi pe o kui, koe e lia tua, ho fu ka venghai, tuku ke fuahe o tua, e tau mea kotoa pe. Te tau tuku pe ki ai, e tunga mea mama wha. Tene pohu ho tau mai, pa tene tofa ho tau hala. Koe uma ke lau, ai fili o fiha. He ka whai atu ai whau, ko hai e tau fia. Ko ia au whai ai pule ana tu la. Ko ia au kune, pe tene hanga whakai, mo whakawhai ngofua. O ngā ue ai ngahi ao, o tali ene ngahi angi. Ko tahi o kula la, tā lolo e matangi. Patoa, o te tau tāla, te heke tau komiti, mai tau patoa, pule i tonga.
he mawhai pe he o tua e tau ngai mea kotoa pe. E lawa pe e whaingataa, he tau whanonga koe ne patoa. Koe mea kotoa pe e kupuli, e a. Koe ngahi mea kotoa pe te tau whahe tau whanonga koe ni e whakahe a he o tua. Ko ofa atu ki hono tā palasi au māteni, o kui kai pe ke tuku. Toksio ngai video na lele sune. Pe mo ofa mai. Ka mo tā palasi a lavu mono hoa. Pe ngata pe i hona sino mona whaihala. Ko na ngahi toonga ke he mona ngahi family kaunga ta ofi. They are human beings. Ko tangata pe ma vifine na whae o tua. Ngeongo e te puleanga tu ke he ko tau tā palasia i he nau whaihala pe mai mau e lai whanua. Ta tau pepe ko hai. Whaka muri tuku atu e ku lea kia tui wata. Ko hi ko ngahi mea kai koe nei masi wā umai. Ko business ia au. Business a tilila hen. Pea kai ke ngata koe ai. Ke hea tā palasia mai a māteni. He paanga e taha wha miliona. Ha meo ke te ke eke whai ka koe ko hana ke ala saini. Ai a lea ka sifeki. Na ke tu atu pe koe o. Saini Februari. Ai contracti. Eke atu he. Eke atu ke o mai whakaiki ki ke kabineti. Pea moi palemia e peleli e kuke o saini e koe e Februari. Na ke pehe e koe ia koe ha. Koe business ia ho tamai. Koe business ia ho kui. Pe ko business ia au. Tai e tai me tangata eiki. Koe te ke toi tala noa koe ia ki he. Hau koe tā wha miliona, na kei whakaeke māteni. Whakaeke ko hana ki hanga wha umwe ko mitipule. Board of Directors. Kawa māteni tai tene ilo ki ai, me kau whafofonga ke, mana nau ilo pēnau tau ki ai. Soange ko tō o ngā, kai te ke hau eke whaiwhehu i ko ia e ua, ho whanga saine mea, ka ke hau po manga ki tā wha miliona tuka ki a māteni ke paanga. Ko kamata pe ai whakaukau he project i ko ia, kamata ki pe loima kāka. Whakamooni ho mea ko ia harake ilo. Pasi mate tangata eiki, pa mo pehe mo tole whakamooni mai tangata eiki ke mai fui tā whamiliona. Ko no hinga ia koe ka kowe ka matanga, pa ton pe ke isia wake whatotolo he eiki ke mau e mooni. He koe ke whi mau ke tau heka tau tolo he interneti o kuloi mukaka. Kai ke ngatai. Ko whelewa e nima kilu pe moeua kilu, ko mea tau tala noa ai. Ma aloho mata whewheka. Ho hawa tā palasia māteni. Tā palasia mo tā palasia pa ko mea ke hanga whakahako mai ka tilira ki tā palasia māteni. Ko mea pe a māteni whai totonu. A māteni unelea tu pe hanga tonu mata ki he mata. Ka whakahipe hipa holo ho mousi o ta kilo o hangea kau mata i tila. Kai te ke lea mai he mea ko ia. Ke lea mai o whikau aki moe mea ko ia. Ko wheni makilu. Nei alwe ka lesieli hai koe na ai koe hihi fo. Alu ki ai mea koe ki he mea kai e masiwa koe tohina. Pea osi koe ia moi wakilo na atu ka koe koe na minister koe ia, minister ngā ue. Na o atu ke whaia ke whituku mea kai koe ki nusila ki a Mario Sione Keti tauwha. O mai ka tilila. Sio koe tarwe le mai fu mea koe tau ko osi. Kai te ke hao lea mai he mea koe ia. Koe hafa matalai me ke mahino ni makilu me wakilu longo hi foai pe ia ko malolo akilesi pe heke koe nau tolu ko nau eke mai koe mea tu iwata ke hao koe ke hao o famatala mai me koe ke si mahino ke kakai famatala mai ni makilu me wakilu ko mea yok ton ke famatala mai ka te hao hof pe mateni na ke nge yong na ke minister ia na minister polisia o fakamau e faihia me mea iloto. Pea koe tika iloange pe koe hae ule koti koe kui loto. Ka kisango mo hoka mateni. Ko mo hoka mateni ke ha. Whakautu utu. E polkalama le teo mateni. Pa koe ia ko ku
O si lawa te tau himia koe sa pate pa ko mawhana, ko whamole mole a te ngahi lea ko tau pēr ko tau ki tua, ka kono uhinga ia koe tau tala noa he ngai aho ni. Tau tala noa pehe mo oni, o kui ai ho tau loto, o kua tau ngahi, o tuai tai ngahi yongo, ia ki tau tolu, ke tau ngahi yongo, ki ho tau ngahi, e tau wongo ke tau, o tau he ongo tau mafu. He, pa koe uhinga ia e ku wongo i koe sa pate eni, pa ko lau pehe mi ko wongo ka ko tuku pe ngai mea ko to ke o tua ka tau whanonga atu pe. He koe puli e fuwea. Tua whātu.